Terrorist Erdogan. Okay, no problem. No problem. Then it's going to cut off for a second. That's all I'm عم يخبر جبرة تبعت. Terörist Erdoğan! Terörist Erdoğan! Manchmal wird es auch mit hier, ne? Das ist auch oder nicht unterschiedlich. Naja, man Es ist ja immer wichtig, so Sachen miteinander zu trainieren. ja, Andere. Also ich habe immer nichts damit in Charakteren, egal welche. naja, früher habe ich auf jeden Fall mit Kanalisation rumgelaufen. Ja, meine auch. Und das ist immer. Aber hat man dann irgendwann abgelegt. Ja, das stimmt. Vor allem, wenn er Sorry, do you know where the battery release dann is on halt the panel? transparent immer so schlappi. The battery release. Sektan du bot bana şu konuşuyor. Wait, it's really not obvious, I'm sorry. I'm just trying to find the battery thing, so I have no idea where it is. I don't know. This is so stupid, sorry. Yeah, okay. I just, yeah, I need to know soon. 'Cause Which is the model? Canon. Which is the XA35. Gel abi. Sorry, yeah, so, wait. I'll call you back. Berichte mal über Erdogan. Hêdî bimeşin, hêdî hêdî. Bikeve hundir. Bikeve hundir.